Sekarang kita acaranya ngebakso dulu ini. Bakso Mahkota, salah satu bakso legendaris sebetulnya, ada di daerah Grogol. Kira-kira di pertigaan jalan di belakangnya danau buatan yang di Grogol itu. Sederetan sama jual ikan sama jual rotan sih. Kerajinan rotan gitu. Video ini Pak ya. Iya. Togenya habis ya Pak? Togenya habis. Oh ya. Biasanya agak sorean jam-jam 3 jam 4 itu memang udah banyak yang habis sih kalau di sini. Jam ramenya itu di sebelum jam makan siang, jam-jam 9 jam 10, jam makan siang juga biasanya rame, penuh, dan udah agak-agak sepi lah kalau jam segini, jam-jam ini aja jam 3, jam 2 lebih. Udah berapa lama Pak di sini Pak? Mahkota. Dari tahun 83 katanya. Katanya Pak. Iya. Oh 83 itu udah di sini. Udah di sini. Oke. 2011, 2012 di Grogol, terus balik lagi ke Grogol 2014 sampai 2017 di Grogol juga. Ini salah satu langganan yang dulu sering kemari sih, karena di Grogol tuh dekat kita di Makaliwe, sedangkan ini ya deket-deket banget sih. Ini baksonya di Semeru Raya, jadi tetanggaan jalan sebelah-sebelahan sama yang di Makaliwe, sejalan malahan, sejalan utama. Nah datang ini pesanan kita, bakso Mahkota. Masih Pak. Ini udah kita lengkapin sama saus, sambal, daun seledri, sawi. Ini EDC-nya STH yang dibawa-bawa. Sebelah ada kipas angin. Kenceng banget nih kipas anginnya tuh, lihat tuh, muter. Oke, masih nyala. Siap. Kita siap-siap makan dulu. Nah ini kebetulan pakai kaos budut nih, zaman SMA dulu, angkatan 86, SMA 1 budut, kaos Brigadewan namanya. Ini kita mulai ya, siap-siap buat unboxing. Packingnya simple, kelihatan terasa banget, masih ada bubble-nya di bagian dalam, cuma dimasukin ke dalam amplop coklat, amplop kopi, terus di lapis plastik sih ya, cukup aman lah karena bubble-nya terasa memang agak tebel sih. Mudah-mudahan dalamnya aman, nggak ada penyok di boxnya, sayang kalau penyok. Ini kita coba ya. Oke, nah akhirnya kebuka, nggak ada pisau, nggak ada gunting sebabnya ini ya, lumayan tebel. Beberapa kali lilit dengan bubble yang juga masih bagus. Coba kita pakai alat bantu, pakai garpu, apa aja bisa dijadiin alat bantu kerja. MacGyver. Oke, agak susah. Oke, sip. Buka udahan. Ya nggak lama-lama, langsung aja deh. Coba ini dari baliknya. Oke, pelan-pelan. Ini dia. Oke, kebuka. Sip, aman, dimasukin ke plastik slip lagi. Jadi aman dari air deh ya.
Kita coba lihat Jiponya apaan. Jiponya sih boxnya keren ini, Jipo limited dengan box coklat, ada barcode berarti asli, dijamin keasliannya. Nah, kita coba lihat. Nah, emblemnya tebal banget. Nanti akan coba dibuka dulu plastiknya. Oh, masih ada seal, berarti ini keluaran atau untuk pasar Amerika. Tentang seal udah pernah dibahas ya, tentang seal orange, jadi bisa dicoba buka-buka lagi. Kata kuncinya seal orange aja di STH Jakarta channelnya. Tebel banget, ini namanya diamond cut leader, jadi kulit dibikin pola potongan kotak-kotak seperti diamond. Ini tahun 2001, emblemnya tebel banget, kulitnya asli, kulit kelihatan banget. Ini tentang seal orange yang tahun 2000-an ke atas, dari vinil sudah pernah dibikin videonya juga. Kita coba buka seal orange-nya hanya untuk ngeliat, mastiin bahwa dalamnya sesuai seperti yang dijanjiin di info bahwa ini Jiponya baru. Kita coba lihat juga sesuai untuk kode bottom dan kode insertnya juga sesuai. Jadi memang kita wajib untuk buka, untuk jual lagi sebabnya. Jadi untuk mastiin jangan sampai kita bikin kecewa pembeli kita nantinya karena nggak sesuai atau kita nggak ngecek. Sekedar info tambahan, di sebelah jualan bakso ini memang jual burung ya, jadi memang suara-suaranya sih back soundnya jadi oke lah, ada suara-suara kicauan burung. Oke, kita tutup lagi. Seal orange-nya kita udah cek semuanya sesuai, sama-sama tahun 2001, hanya beda bulan aja, 1-2 bulan masih wajar. Juga perbedaan bulan kode produksi itu tadi sudah pernah dibuat juga videonya di channel STH Jakarta. Terima kasih udah ngikutin, nyimak video ini, video di unboxing di bakso mahkota. Sampai ketemu lagi. Oke, jangan lupa klik subscribe, like di channel STH Jakarta. Jangan lupa dikomenin juga yang Komenin bagus-bagus juga, ya. Oke biar deh. makin banyak followernya, biar makin rame lagi. Terima kasih. Sama-sama, sampai jumpa.